Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Sekarang saya mancing di daerah Pangkalan ya. Lokasi spotnya nih. Nih ya. Wuhuu, strike. Hahaha. Guys. Strike on. Woi, wos, babon. Wis, babon teman. Wah. Dah. 4 jari ya. Alhamdulillah. Wuhui. Babon lagi teman-teman. Wis, jatuh. Oh, sebesar ah. Anaknya. Ampun teman-teman. Wah. Makanya bang. Ayo bang. Strike. Iya. Wis. Babon teman-teman. Wis. Satu lagi. Nah.
Ah. Iyos. Abo. Ada yang jumbo. Hmm? Ada yang jumbo. Iya, sedang-sedang ya. Hmm. Sorry, macam. Apa? Jadi teman, kita pindah spot ya. Udah nggak mau makan. Hai bro. Mana dapat bang? Mana dapat bang? Tengok bang. Ini lah. Wus. Ini yang tadi. Aku dapat 3, dia dapat 1. Wus. Hai. Hai, ada kakak ladies ah. Ladies angler. Ladies first. Ah, pencingku lagi di sana. Di sana ada gabus banyak. Pusu bro, Perut tuh tangan kayak. landau di tanah. Aha. Guys, babon. Woi, babon. Babon. Babon tiang. Babon tiang saya. Itu orang tua satunya. Pak. Strike, Mas Bro. Sepsi. Oke, guys. Us, babon. Babon. Auto release. Dapat. Enggak jadi release, Bro. Ada sudah jatuh lah. Tagak dia po, itu tak ninjang itu jatuh dalam. Diamnya tagak itu. Babon. Woi, Bro. Kok sedih babon? Us. Babon, Bro. Ya, kameramen tunjukkan dulu. Haha. Besar boy. Sip. Babon, coy. Eha. Nah. Up. Oh, hancur. Ini kita cari yang babon sepsi. Oke teman-teman. Ikannya udah kamu makan. Mau. Sekarang hari udah siang. Sekian dulu video dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Oke, bye bye. Sip. Wah, bye bye.